informons que fumer dans les toilettes porter atteinte au fonctionnement des détecteurs de fumée est passible de poursuite. Vous pourrez vous déplacer dès l'extinction de la consigne attachez vos ceintures. Cependant, pour votre sécurité, nous vous recommandons de maintenir votre ceinture attachée lorsque vous êtes assis. Ladies and gentlemen, this is a non-smoking flight. For safety reasons, it's absolutely forbidden to smoke in the toilets. We remind you that anyone smoking the toilets or tampering with smoke detectors is liable to prosecution. You may get up and walk around once the seatbelt sign has been turned off. However, for your own safety,